Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua pelajar, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan organel. Pada kelasnya lepas kita belajar tentang type of eukaryotic cell, di mana kita fokus kepada plant cell and animal cells. So animal cell and also the plant cell, both of them need to be function. Untuk kedua-dua sel tersebut berfungsi, in order them to function, they require a variety of the organelle. Sekarang kita akan tengok beberapa organelle yang kita akan bincangkan dengan lebih detail. Kita juga dah pelajari tentang bagaimana organelle itu dikelaskan. Some of organelle we discuss as a double membranous organelle. Some of the organelle we discuss them as a single membranous organelle. And some of the organelle also been discussed as a non-membranous organelle. Ada yang double membrane, ada yang single membrane, dan ada yang non-membrane. Bagi untuk organelle ini, yang pertama sekali saya nak kamu fokus adalah structure of nucleus. Kamu dah tengok gambar nukleus melalui nota yang saya berikan kepada kamu. Namun untuk kamu melukis struktur nukleus, saya gemar untuk kamu fokus kepada yang pertama, struktur yang pertama iaitu nuclear envelope. Untuk nukleus, nuclear envelope mesti ada dua lapisan ya, because nucleus is a double membranous organelle. Nuclear envelope will surround the heredity material. Heredity material yang ada dalam nukleus ini dinamakan sebagai DNA. If the DNA in the thread-like form, we call them as a chromatin. Dan apabila nampak condensed, we call them as a chromosome. So, kamu boleh letak ini sebagai chromatin ataupun kamu boleh juga letakkan labeling di sini sebagai chromosome. DNA is very important untuk storage of genetic information. So that the function of the nucleus also as a storage of genetic information. Apa yang kita nak tahu dekat sini, semua information yang ada dalam nukleus ini diperlukan oleh sel untuk menentukan aktiviti yang dia akan jalankan. That's why nucleus is a center of the cell activity. Selain daripada itu, terdapat juga beberapa thread-like form yang menggumpal di sini yang dinamakan sebagai nukleolus. Nukleolus terdiri daripada rRNA. Di mana nukleolus ini akan menghasilkan satu struktur yang kita namakan sebagai rRNA ya. So nukleolus ini akan berada di dalam satu semi-fluid structure yang kita namakan sebagai nukleoplasm. So this is about the nucleus. Nukleus ini mesti berada sangat penting untuk bekerja bersama-sama dengan ribosom. Bila kita tengok ribosom, kita fokus kepada eukaryotic cell sebab kita belajar tentang animal cell and plant cell. Ribosom bagi eukaryotic cell saiznya lebih besar. Dan kita akan dapati ribosom ini terdapat dua subunit. Subunit yang pertama yang besar di sini, larger subunit. Dan subunit yang kecil di sini adalah kita namakan sebagai smaller subunit. Untuk yang lebih lengkap lagi, ribosom ini saiznya bagi eukaryotic cell adalah sebanyak 80 subunit. 30 campur 50. Apa yang kita nak kena faham tentang ribosom ini? Ribosom is a non-membranous organelle. Dia tidak ada sebarang membran yang meliputi struktur ribosom ini. Ribosom juga boleh terdapat secara bebas, free ribosom at cytoplasm, dan juga ada ribosom yang berada attached to the endoplasmic reticulum. Ribosom ini dihasilkan daripada ribosomal RNA. So ribosomal RNA akan manufactured into the ribosome. Ribosome is very important for the protein synthesis. Apa yang kamu nampak dekat sini, struktur ribosome ini, dia adalah very important for the protein synthesis. So kita nak kamu faham, the ribosomal subunit is made up from ribosomal RNA and also some protein yang diperlukan. It can be free in the cytosol or it also can be bound to the ER. Selepas kita faham tentang ribosome, secara prinsipnya elok kamu study dengan baik tentang rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum dengan ribosome seperti satu keadaan yang tidak boleh dipisahkan antara satu sama lain. Ribosome is very important to synthesis the protein. Dan protein itu adalah bentuk polypeptide. Kemana protein yang dihasilkan oleh ribosome itu akan pergi? Polypeptide produced by the ribosome akan enter the lumen of the rough ER. Lumen ini dipanggil sebagai cisterna space. Rough ER adalah satu struktur endoplasmic reticulum yang terdiri daripada membran.
Yang membezakan antara membran pada RAF-ER dan membran pada nukleus, RAF-ER adalah single membranous organelle yang full dan connected one another. Membran ini akan menghasilkan satu struktur bertubul ya. Dan juga kita boleh nampak bagaimana struktur bertubul ini connected one another. Sebab itu saya gemar untuk kamu nyatakan bagaimanakah struktur endoplasmic reticulum ini. Kamu perlu nyatakan dalam keadaan seperti extensive network of membranous bound tubule and sacs. Tubul ini kamu boleh nampak je macam mana satu tubul, dua tubul, tiga tubul yang berhubungan antara satu sama lain. Dan kadang-kadang dia akan menghasilkan kantung-kantung bermembran. That's why this is very important word to explain how does you explain the endoplasmic reticulum. Extensive network of membranous tubules and sacs. Polipeptide yang dihasilkan daripada ribosom akan masuk ke dalam cisternal space dan akan bergerak sedikit demi sedikit bergerak keluar. Sepanjang polipeptide itu bergerak, akan berlaku lagi proses modification yang akan menyebabkan glycoprotein terhasil, kadang-kadang glycolipid terhasil. So ini yang berlaku dalam RAF-ER. Oleh itu adalah penting untuk kita nyatakan function untuk RAF-ER adalah aids in synthesis of secretory and other proteins product. Dia membantu penghasilan secretory and other protein products ya. So itu berkaitan dengan RAF-ER. RAF-ER akan bounded by the ribosome. Satu lagi organel yang penting kita faham adalah smooth endoplasmic reticulum. Sekarang kita bercakap tentang rough endoplasmic reticulum, kita banyak bercakap tentang protein, polypeptide. Untuk smooth endoplasmic reticulum, structure juga adalah extensive network of the tubule and sacs. Ya, so kita akan nampak bagaimana tubule ni connected one another. Untuk smooth ER, dia banyak menjalankan fungsi-fungsi selain daripada polypeptide. Yang pertama iaitu synthesis of lipid. Yang kedua melibatkan metabolism of carbohydrate. Yang ketiga calcium ion storage dan detoxification of drug and poison. Sebab itulah smooth ER banyak kamu akan dapati dekat struktur-struktur organ yang melibatkan secretory of the product. Contohnya iaitu liver. Baik, kita akan masuk pada pelajaran yang berikutnya berkaitan dengan Golgi body dalam pelajaran kita yang berikutnya.